Билиҥҥи кэмҥэ балаҕаны дьон бэйэтин кыаҕынан көрөн араастык туттарар. Ол гынан баран өбүгэлэрбит олорбут ытык дьиэлэрин сүрүн тутуута, ис эркинэ улаханнык уларытыллыбат. Мас ууһа Хабырылла Дягилев быйыл сайын туппут балаҕаннарыттан бу биирдэстэрэ. Көмөлөһөөччүлэрин кытта үс нэдиэлэ иһигэр тиит маһы ыллатан, чочуйан таһаарбыттар. Билигин хаҥа материал, технология да элбэх, уларыйыы баар буолла. Былыргы дьоннортон үксүн буорга хаһан баҕана туруоран тутталлар. Билигин буллааны акылааттааммыт немецкэй муннуктаах диэн көстүүтэ үчүгэй буоллун диэн оннук тутабыт, көстүүтэ үчүгэй буоллун диэн. Уонна билигин материалбыт даҕаны уларыйдаҕа дии. Олут титирик синньиэс тиит буоллаҕына билигин ким хайдах кыахтааҕынан ким ослендровка, ким кругляк, ким полусфера онон туталлар, туттараллар. Балаҕаны урку курдук сыбаабаттар. Хата ол оннугар мас өҥө өр сүппэтин, хараарбатын туһугар кыраасканнан сотоллор. Аана күн тахсар илин өттүгэр турар. Халҕан, ыарахан, сытыарым. Балаҕан икки эркинигэр иккилии түннүк, онон иһэ сырдык. Основной маассаттан улахан наһаа икки биэһэн, икки хэттэ ис сырдыга үрдүктээх оҥоттороллор. Ол биирдиимэ редкэй баар оннук үрдүк буолуохтаахтар. Уонна размербыт буоллаҕына основном та алта даҕаны хэттэ алта даҕыс оннук биир семьяҕа анаан оҥоһуллар буолла. Оннук холобур бу балаҕан алта да сэттэлээх аҕыйах кэргэннээх киһиэхэ уругун өһөп буолар. Хаалахха туох наада. Балаҕан соҕуруулуу илин өттүгэр көмүлүөк оһох турар. Урут туойу сыбаан оҥорор эбит буоллахтарына, билигин киппииччэни сааһылаан таһаараллар уонна тас өттүн сыбыыллар. Билигин көмүлүөк оһоҕу бу курдук сабыллар гына оҥороллор. Оччотугар өр кэмҥэ балаҕан сылаас туруоҕа уонна киһи илиитин, сирэйин суунарыгар мэлдьи сылаас уу кэлэ турар. Онон билиҥҥи кэмҥэ бэйэҕит баҕаҕыт хоту толору хааччыллыылаах гына оҥостон, итиигэ сөрүүкүүр, тымныыга иттэр, ыалдьыт да көрсөр балаҕаннаныаххытын сөп.